glór na mhail, agus tá an scéal léamhtíobh. An tanmh tar an scéal sin ná Piasún Ghéag. Is leabhar é seo a scríomh Gabriel Rosenstock, Paybo a bhaisigé agus an gúm a dail sé. In áiríre ní scéal a bháin atá na chorbe ach annach chuid scéal tú beag go bídacha bunathe ar an abítar. Agus nuair atá tú ag in sin scéalta bunathe ar an abítar cén áid a thosnaíonn tú ach le a. Tá an tasalín ag dul in is a aig ar fad a gairí lia. Tá an tasalín ag dul in muis asparagus led hell mar bhír. Tá banéad nua ar an móin dé inniu a céad lá brethe. Tháinig an bheach ó is fearlam é ná blá bán ar bhar sceacha. Féach an crudín ar an greann. Cén áit ní aice mé. Ach, bhí sé cínte haun ó cínte bhí inné. An ólha de deoch ar sa dónal an clúmh lá leis an dobar chú máire. Se is an tarnóir cén deoch atá webh de deoch a chuirí máire ag gaire. Damp asóg éan agus éan eile mo léamh. Tá mílte éan ag eithrid fós sa spéir ach éist cá bhfuil na hasóga go léir. Cá bhfuil fia mór na meán. An fear go bhfuil siad go léir sa chré. Ní fear ar san fille agus thóg sé a fiann. Scríomh dáin anis nach feiceann tú é. Go. Táim se in rá, táim se in rá le ganú. An rá a táim, ha, le ganú, hu, ó a ganú, gráim, hu. Ha, san hamster. Lete a ríis a gur té. Cuireann an stuff sin na harasarm. Sé sin ní mana mé. Nótón údar. Ní chonan tuairmí an hamster agus tuairmí an údar. Ein tímas má an sa lete cuma. Olar ar ír na spéire. Iasc go dawn i ling. Níl éon teorn led íontas a dhia a chrogí sin. Tá job agam dit mar jockey. Mar jockey ar san dranket, Tomás. Se ar san cú mar jockey. Bí olaf don cúigú rás. Le. Féach Larry lawn in a lí. Ma léin lí an bás in an ngé. Ná lawer lom a ríis a chuinil bheag bhuí. Lusk tú mé in é. Ma bhíle brón as an vink. Híl si jóra mór a minke. Ó bhuise ó as an vinke. Tá jóra ar ma róga rinke. Ne. Go toban lig nes good fad. Fad pena, ní fad myra. Cé a chur neantog im nead ó ma hón mar roi me an claire. Oh. Bhí órain útan lá dá héal ag coganíl le hastras óg. Fiú má tá me gairí mhail is olle ar mochrí do fóg. Piasún Ghéag. Plip, plimp, jarrick and fair.
ré san rón leis an ribbe róbéis, tá sé beagnach sé, tá sé nóméid tar réis. An rich san ribbe róbéis leis an rón, tá olaf ach púdar a chur mar rón. Tá chimpanzee agól, ina hí an stól leis féin. Tá chimpanzee agól, champagne. Ná bí garibh san mhó, mis sin garibh san taribh. Tusa, thug sí cic mór dó. San taribh, táis mé maribh. Tá ia seo dubh san tulchabháin nó nín. Car legus wem an óbh. Hí, an seo faoim hónín. A wham, cá bhfuil tú a wham? An seo, cé nóid, an seo sa wigwam. Z. Hic, de me yo-yo san wallaby sa zoo. Má dit tú hic, yo-yo? Tis hic, fai ex gahoo. Agus sin deire na scélíní an sprí véarsaíocht a jazz sin leis an abítar agus Gabriel Rosenstock. Tásúil agam gur bhaintsibh soltas sin. Tá reis a rís láige agus ba scéal eile agam díobh. Slán go fólaím.